Ddydd Gwyl Dewi hapus I pawb. Heddi, ni'n mynd I trafod amdano'r stori'r Ddraig Goch. Un waith, amser maith yn ôl, roedd draig yn byw yn mynyddoedd y Cambrian. Roedd hwn yn lle tawel, hyfryd, oedd yn llawn hyd a lledrith. Roedd hi'n ddraig hyfryd, roedd pawb yn ei charu'n fawr iawn. Roedd hi'n gyfalu am y pobl oedd yn byw yn yr ardal yma. Un diwrnod, symudodd draig arall I fyw yn yr ardal prydferth hon. Roedd y pobl yn ofni'r ddraig hon. Dyhunodd y ddraig goch o'i chwsg yn ei ogof clud. Roedd hi'n teimlo bod rhywbeth mawr o'i le. Gwelodd hi'r ddraig wen yn hedfan drwy'r awyr. Roedd y draig wen yn teimlo mai hi oedd yn berchen ar y lle hwn. Ond roedd y draig goch yn caru'r ardal yma yn fawr iawn ac roedd hi'n mynd I amddiffyn yr ardal a'r phobl ar phob cyfrif. Fe godwyd y ddwy ddraig i'r awyr a dechrau ymladd ei holl nerth. Roedd y fflama'r ddwy ddraig a'r mwg I gweld ledled y wlad ac roedd y sŵn byddarol a'r swydus yn llenwi'r holl le. Roedd y pobl yn ofnus. Roedd y ddaear yn sychu a chrino. Roedd y planhigion a'r glaswellt ffrwythlon yn marw. Y brenin ar y pryd oedd brenin Lludd. Doedd e ddim yn gwybod beth I wneud, felly dyma'r brenin Lludd yn penderfynu mynd I Ffrainc, I weld ei frawd, Lleflys. Oedd yn frenin yno. Roedd hi'n frenin doeth iawn. Byddai'n siŵr o wybod beth gallai wneud I'w helpu. Saradodd y ddwy frawd am oriau gan defnyddio corn hyd fel nad oedd yn posib I glynion ei clywed. Pan ddaeth y brenin Lludd adref, dywedodd wrth ei ddynion am balu pwll dwfn a lenwi y medd. Wedi blino'n lan, fe cwmpodd y ddwy ddraig I mewn i'r pwll. Fe yfon nhw'r medd ac am ei bod mor flinedig, fe syrthodd y ddwy ddraig I cysgu'n drwm. Rhwymodd y milwyr y ddwy ddraig a'i rhoi mewn llain mawr a'i chario'r ffwrdd I le o enw dinas Emrys yn Eryri. Yna, fe roedden nhw'r ddreigiau mewn cist wedi gwneud o carreg a'i claddu mewn ogof dywyll o dan y ddaear. Roedd y dreigiau yn ddistawl am flynyddoedd. Flynyddoedd yn ddiweddalach, pan oedd Wedi'i yn brenin Gwynedd yn ceisio adeiladu tŵr yn Ninas Emrys. Roedd yna sŵn fawr oedd yn achosi'r tŵr I cwmpo pob nos. Doedd Wedi'i ddim yn gwybod beth I wneud, felly gofynodd I ddewiniaid am help. Doedden nhw ddim yn gwybod beth I wneud chwaith. Felly dyma nhw'n dweud wrth y brenin I ddod o hyd I fachgen I'w aberthu. Teithiodd dynion Wedi'i yn bell I chwilio am y bachgen. Dyma nhw'n dod o hyd iddo mewn lle o'r enw Cyfyrddin yng Ngorllewin Cymru. Roedd Myrddin ap Emrys yn fachgen doeth a chylyfar. Roedd yn gwybod beth oedd cynllun brenin Wedi'i. Dywedodd fod yn gwybod pam nad oedden nhw'n gallu adeiladu tŵr yn y fan hwnnw. Awgrymodd a dylai'r brenin ofyn I'w ddewiniaid, ddweud wrtho pwy oedd yn byw mewn ogof yn ddwfn yn y ddaear oddi tanynt. Anfonodd Wedi'i ei dynion I weld a oedd stori Myrddin yn wir. Palodd y dynion am amser hir I grombil y ddaear a dod hyd I gist wedi gwneud o carreg yn yr union fel y dwedodd y bachgen. Pan agoron nhw'r cist, gwelon nhw'r ddwy ddraig yn cysgu ochr yn ochr. Dyhunodd y ddwy ddraig a hedfan allan o'r cist a dechreuodd ymlaeth unwaith eto. Dyma'r ddraig goch yn taro'r ddraig wen a'i holl nerth. O'r diwedd roedd y ddraig goch wedi ennill a dylflanodd y ddraig wen o'r tir. Roedd yna heddwch unwaith eto.